Bismillahirrahmanirrahim. Amun urang itu hatinya mati, walaupun dipadahakan celaka dan su'ul khatimah, kadada masalah inya, inya hatinya mati. Mandangar nang macam ini nah, ikam kalau kaitu haja ikam tu hati mati. Bila ikam hati itu mati, ikam kaina celaka dan ikam mati kada membawa iman. Biasa ai inya, urang mati. Min alamati mautil qalbi adamul huzni ala ma fataka minal muwafiqat wa tarkun nadami ala ma fa'alta min wujudiz zallat. Artinya, setengah dari tanda-tanda matinya hati seseorang. Tiada dukacita, tiada sedih atas sesuatu yang keluputan akan dia daripada perbuatan taat kepada Allah. Dan tiada menyesal atas yang engkau perbuat daripada adanya kesalahan ketergelinciran. Dalam hikmah ini, beliau menyebutkan ada dua dari sekian tanda mati hati seseorang. Yang pertama tadi disebut sidin, tidak sedih, kada menyesal, kada berduka atas keluputan berbuat taat kepada Allah. Baik taat itu berupa yang fardu atau taat itu berupa yang sunat. Misalnya kita guring. Nah, lalu bangun guring jam 6 subuh. Otomatis subuh tadi taliung. Pertama, keluar pada waktunya. Nang kedua, sembahyang berjamaahnya kada umpat. Di situ inya kadada merasa rugi. Biasa-biasa. Nah, ini salah satu alamat urang ini mati hatinya. Salah satu tandanya. Kalau orang itu hatinya hidup, inya menyesal. Inya merasa rugi karena kada sampat sembahyang subuh berjamaah, kada sampat sembahyang pada waktunya, menyesal luar biasa. Nah, ini alamat hati orang itu hidup. Itu satu contoh. Kita bandingkan, kita kiaskanlah kepada perbuatan-perbuatan taat lainnya. Amun nang sudah sengaja kada memperbuat itu, itu lebih pada mati lagi nitu. Tahu ai, waktunya ada, awaknya lapang, awaknya sihat, urang berbuat taat, inya kada tagiur-giur handak umpat, itu alahan pada mati lagi. Nah, disebutkan di zaman dahulu ada di antara para salihin, para sahabat Nabi, yang mana mereka itu kada sempat. Nah, begitu sampai ke masjid, orang sudah tuntung sembahyang berjamaah. Menyesal luar biasa karena kehilangan 27 derajat, kehilangan 27 kebaikan. Karena sembahyang berjamaah orang sudah bubar. Mereka merasa rugi. Lalu mereka bayar dengan 27 kali sembahyang. Nah, ini orang yang hidup hatinya. Padahal andai kata kada dibayar pun merasa rugi, itu sudah cukup tanda hidupnya hati seseorang. Yang kedua, tanda kematian hati seseorang lagi, tiada menyesal atas yang engkau perbuat daripada kesalahan-kesalahan. Kadada menyesal, padahal tadi berbuat dosa, berbuat nang kada bagus, kadada menyesal, biasa-biasa. Nah, itu tanda matinya hati jua. Para muhibbin rahimakumullah. Mautul qalbi alamatus syaqawah wa su'il khatimah. Matinya hati itu tanda celaka dan tanda orang ini su'ul khatimah. Matinya hati artinya kadada merasa rugi ketinggalan berbuat baik, kadada menyesal berbuat kesalahan. berarti hatinya mati. Orang ini celaka dan su'ul khatimah. Amun orang itu hatinya mati, walaupun dipadahakan celaka dan su'ul khatimah, kadada masalah inya, inya hatinya mati. Mendangar nang macam ini nah, ikam kalau kaitu aja ikam tu hati mati. Bila ikam hati itu mati, ikam kena celaka dan ikam mati kada membawa iman. Biasa ai inya, urang mati. Urang mati. Nah, kalau inya ada takutan, kalau ada takutan, uma takutan lah, macam mati su'ul khatimah. Tapi inggat takutan haja, kada bagarak napa-napa jua. Ini berarti ada haja napasnya, hati ini hidup haja ngarannya. Cuma ibarat garing tu garing nang kritis, banapas lagi nah ada. Kalau orang yang hatinya hidup, mendangar nang macam ini, bahwa mati hati itu membawa kepada celaka, mati hati itu membawa kepada mati su'ul khatimah, oh, inya hati-hati daripada menjaga hatinya jangan sampai mati. Nah, itu orang yang hidup, hidup hatinya. Para muhibbin rahimakumullah. Wa sababu mautihi thalathatu asya. Sebab kenapa hati itu mati, tiga perkara. Satu, hubbud dunia. Mencintai dunia. Apa yang dimaksud dengan mencintai dunia itu sehingga bisa mengakibatkan hatinya mati? Mencintai dunia itu artinya adalah hubbu ma yatadarraru bihi ba'da mautih. Dia mencintai sesuatu yang membahayakan dia sesudah dia mati. Ini artinya hubbud dunia. Mencintai sesuatu yang mencelakakan dia di akhirat. Ini hubbud dunia. Contohnya, mencintai kemaksiatan. Mencintai kemaksiatan. Itu hubbud dunia. Kenapa? Karena kemaksiat itu mencelakakan dia di akhirat. Maksiat itu membuat dia binasa, sengsara di akhirat. Itu yang dia cintai di dalam dunia. Nah, mencintai sesuatu yang memudaratkan dia di akhirat. Nah, ini sangat luas pemahamannya. Sangat banyak contoh-contohnya. Kita ambil contoh misalnya nang parak lawan kita, pakaian kita, perhiasan kita. Ini perhiasanku ini, pakaianku ini paling harat. Sakampungan kada nang kaya ini. Nah, dipakainya pakaian itu, perhiasan itu dengan perasaan agak. Orang kada nyamainya. Sakampungan kada nang kawa nukar nitu. Dipakainya dengan perasaan agak. Disayanginya banar ini baju ini. Disayanginya banar perhiasan ini. Kanapa? Karena sagan baagak ini nah. Mun nang lain banyak haja orang sama beisi. Amun ini kadada, hanya aku nang beisi. Nah, pusut mamusuti lawan barang nitu tadi nah. Ini ngarannya mencintai yang membahayakan dia di akhirat. Nah, ini hubbud dunia ngarannya. Mencintai duit itu belum tentu hubbud dunia. Mencintai pangkat kedudukan belum tentu hubbud dunia. Tapi kalau mencintai sesuatu yang memudaratkan sesudah mati, itu jelas hubbud dunia. Dia mencintai jabatan, mati-matian mendapatkan jabatan, mempertahankan jabatan itu. Kenapa sebabnya? Dengan jabatan ini aku bisa semaunya. Nah, aku memegang jabatan ini, aku handak maambil duit, kada nang manangatnya. Aku handak ini, kada wani menentangnya. Apapun aku kehendaki, jadi. Dia cinta mati-matian kepada jabatannya ini. Nah, ini cinta yang membahayakan dia di hari kiamat, di akhirat kaina. Ini cinta kepada dunia. Nah, bila macam itu halnya, salah satu sebab yang mengakibatkan hati tadi mati. Nyata-nyata nih orang nah sambahyangan. Nyata-nyata orang sambahyangan, bang, nya ngur keluar. Keluar, jaka singgah pang sembahyang berjamaah nih. Kenapa kada singgah? Itu menunjukkan hatinya mati. Jakanya hatinya hidup, jelas sembahyang berjamaah dulu hanyar berangkat. Pengajian ada, majelis taklim ada, jelas sudah hari ini majelis taklim. Sehari sebelumnya ngur hilang ke mana. Jaka nang bermanfaat kada. Nah, ini tanda hati mati. Kenapa mati? Karena mencintai yang mencelakakannya di akhirat tadi. Mendangar nang kaini sudah, kada apa-apa, ya mati ngarannya. Jakanya hatinya ada sedikit hidup, ada perubahan. Nah, ada gerakan. Hubbud dunia tadi yang pertama. Yang kedua, sebab kenapa hati kita ini menjadi mati, wal ghaflatu an zikrillah. Nah, kita lalai. Nah, kita kada ingat berzikir lawan Tuhan. Kada ingat berzikir. Wal ghaflatu an zikrillah. Mun berzikir nang misalnya 1000 sehari, la ilaha illallah, sudah nyata kada. Ni zikir-zikir nang disuruh Tuhan dalam menghadapi keadaan-keadaan, kada tazikir jua. Kan mestinya kita kalau handak makan disuruh berzikir, bismillahirrahmanirrahim. Makan kada babismillah jua. Nah, makan datang makanan. Tuntung makan disuruh Tuhan berzikir, alhamdulillah. Imbah makan, kadada alhamdulillahnya jua. Kadada jua. Dapat nikmat, dapat duit, kadada jua alhamdulillah, kadada. Mendengar orang menyebut ngaran Nabi kita, kalau pang Allahumma sholli, kadada jua salawatnya. Lalai daripada zikrillah. Masuk ke dalam jamban, masuk keluar masuk, kada apa-apa jua. Padahal itu ada disuruh zikir-zikirnya. Nah, lalai daripada itu. Nah, ini menyebabkan jua hati kita akhirnya mati. Membiasakan makan bismillahirrahmanirrahim, tuntung makan alhamdulillah, melihat nang pina aneh subhanallah, bila pina sedih pikiran masya Allah, itu adalah menghidupkan hati, menghidupkan hati. Yang ketiga, yang menyebabkan hati itu mati, irsalul jawarih fi ma'asillah, yaitu melepas anggota pada maksiat. Nah, maksiat napa aja bilanya handak dilapasnya. Ada pemandangan nang haram, munnya handak memandang diitihinya. Ada pendengaran nang haram, munnya handak didangarakannya. Nah, dilepasnya anggotanya kepada yang maksiat. Nah, jadi kita mati hati kita itu. Fa idza zaharat amaratu mauti qalbik ayyuhal murid fa alaika bi ihya'ihi bi salasati asya. Apabila sudah nampak tanda-tanda kematian hati engkau, wahai murid, maka mestilah engkau menghidupkannya dengan tiga perkara. Kalau kita mendengar nang tadi, nah, dirasa-rasa mati kada hati? Atau kritis kah, parak mati? Nah, bila sudah muncul nampak tanda-tanda matinya hati engkau, wahai murid, maka lazimilah, maka mestilah engkau menghidupkannya dengan tiga hal. Nah, menghidupakan ini ngalih. Urang mati dihidupakan. Manyigarakan nang garing gin lapah kita. Nah, menghidupkannya itu pertama, az-zuhdu fid dunya. Zuhud pada dunia. Zuhud pada dunia ini bukan artinya nang jadi bupati, ampih jadi bupati, kada. Nang sugih bariakan seluruh harta, kada. Zuhud pada dunia ini artinya apa? Tinggalkan sesuatu-sesuatu yang mencelakakan di akhirat. Napa-napa tadi? Hal-hal nang maulah kita celaka di akhirat, jangan lagi diurus nitu. Oh, pakaian ini nih, ini rancak maulah aku jadi sengsara. Pakaiannya maulah aku bikin aku sumbung, pakaiannya maulah aku agaknya. Nah, dijual, nang kulir memberiakan, jadiakan duit. Larang harganya, 44 juta, 5 juta harganya, atau puluhan juta harganya. Jual. Cari pakaian-pakaian nang kada membuat sumbung, cari perhiasan nang kada membuat sumbung. Jabatan, bah, amun aku di jabatan ini kada kawa kada maksiat nah. Soalnya aku ni ngalih. Ini duduk di jabatan nang kada kawa kada maksiat. Amun handak hidup hati, tinggalkan jabatan itu. Mau kada mau. Kalau jabatan itu kada kawa kada maksiat. Ini ada orang pejabat tuh nang jabatan pasti maksiat, kada kawa kada maksiat. Udah kada maksiat diampihi urang mun kada ampih. Nah, zuhud fid dunya. Hilangkan sesuatu nang membawa bahaya di akhirat. Jadi bukan menghabiskan seluruh harta zuhud itu, kada. Pilihi mana-mana nang membuat kita celaka di akhirat, mana-mana nang maulah jadi dosa. Itu dulu. Yang kedua, al-isytighal bi dzikrillahi ta'ala, bekerja dengan zikrillah. Biasakan. Kalau perlu di mija ganal-ganal, bismillahirrahmanirrahim, mija makan, alhamdulillah. Supaya ingat di muka WC, bacaan masuk, bacaan keluar, memakai baju, ini bacaannya, bacermin, supaya selalu sibuk dengan zikir untuk menghidupkan hati. Al-isytighalu bidzikrillah. Wal ijtima' bi majalisil ilm wal zikir, dan berkumpul dengan majlis ilmu dan zikir. Umpat turun majlis ilmu, majlis zikir, karena itu membantu menghidupkan hati. Yang ketiga, wa suhbatu ahbabillah ma'al adab bihim. Yang ketiga, menghidupkan hati itu adalah bakawan lawan orang-orang yang dikasihi Allah, bakawan dengan kekasih-kekasih Allah, serta beradab dengan mereka. Nah, tiga hal itu. Bila kita kawa melaksanakan tiga ini, maka hati yang sudah mati tadi akan menjadi hidup kembali. Jauhkan, tinggalkan, hilangkan barang-barang, benda-benda apapun yang menyebabkan kita jadi dosa. Satu. Yang kedua, perbanyak zikir, terutama dalam hal keadaan-keadaan yang kita dituntut untuk berzikir. Yang ketiga, nah, bersahabat, berkumpul dengan orang-orang yang dikasihi Allah, serta beradab dengan mereka. Tiga hal itu. Mengetahui orang itu kekasih Allah atau kada, kita nak mencari kawan nih, nak membaiki hati, nak menghidupkan hati, membuangi nang tadi sudah dibuangi, nang jadi dosa, jadi dosa itu sudah dibuangi. Bazikir sudah aktif bagus, berkumpul dengan majlis ilmu sudah, tinggal lagi handak bersahabat, handak dekat dengan kekasih-kekasih Allah. Kayak apa orang yang dimaksud kekasih Allah ini? Nah, secara zahir ada lima hal alamat. Bila lima hal ini pada seseorang itu ada, pegang orang itu, dekati orang itu, kawani. Satu, alimun abid. Orang ini berilmu, beribadah. Berilmu, beribadah. Satu itu. Mun ilmunya tinggi, kada basambayangan, jangan dikawani. Ketinggian ilmu. Alimun abid, orangnya berilmu, beribadah. Sembahyang mau. Yang kedua, sakhiyun, pemurah. Orangnya beilmu, baibadat, pemurah. Nah, mun kikir, lain jua. Lain kekasih Allah. Nah. Yang ketiga, pemaaf tidak pemarah. Pemaaf tidak pemarah. Nah. Yang keempat, tidak mengekali satu perbuatan maksiat. Kada mengekali satu perbuatan maksiat. Amun maksiatnya berganti-ganti, kada jadi soal. Ini kada mengekali satu perbuatan maksiat. Amunnya mbah nu maksiat ini, kena ampih maksiat itu pulang digawinya. Itu maksiat nang sebuting pulang, itu kada jadi soal. Tapi kalau menatap satu maksiat, nah ini lain. Lain kekasih Allah. Nah, yang kelima, qalilul kalam, sedikit bicara. Nah, sedikit bicara. Ini lima tanda zahir, tanda yang zahir bagi kekasih Allah di muka bumi ini. Nah, bila ada macam itu, kawani itu. Maka ini akan menghidupkan hati. Di samping tadi banyak berzikir dan membuangi, menghilangkan hal-hal yang membuat jadi dosa. Para muhibbin rahimakumullah. Apabila sudah kita berkumpul dengan orang-orang yang dikasihi Allah ini, maka mesti kita menjaga adab dengan mereka. Napa adabnya? Pertama, an tanzura ilaihim bi'ainil mahabbati wal ihtiram. Satu, memandang mereka itu kekasih Allah dengan pandangan cinta dan menghormati. Satu. Yang kedua, an tuhsinal zanna bihim, bahwa berbaik sangka dengan mereka. Berbaik sangka dengan mereka. Misal mereka ada berbuat apa-apa, baik sangka. Kenapa sidin nang kaya itu? Nah, kada mau, berbaik sangka. Barangkali sidin ada ilmunya, barangkali sidin ada hukumnya, yang kita kada tahu. Mudah. Yang ketiga, an la ta'tarida ilaihim, jangan mengeritik mereka. Kenapa nang kaya itu? Kada kawa. Nah, itu kada kawa bakawan sudah. Jangan mengeritik mereka. An la ta'tarida ilaihim, jangan mengeritik kepada mereka. Yang keempat, an takhdumahum, bahwa engkau berkhadam kepada mereka. Berkhadam ini artinya apa? Berkhidmat. Berkhidmat itu membantu mereka. Sekurang-kurang membantu apa? Kada membebani mereka. Itu sudah berkhidmat. Sekurang-kurang berkhidmat itu kada membebani mereka. Cukup. Ibaratnya kada kawa membantu tenaga, kada kawa membantu duit, kada kawa membantu pikiran, kada kawa, jangan memuyaki barang. Jangan mariputakan. Yang kelima, an tuhibba man ahabbahum wa man ahabbuh. Mencintai orang-orang yang cinta kepada mereka dan mencintai orang-orang yang mereka cintai. Nah. Mencintai orang-orang yang cinta kepada mereka, kekasih Allah, dan mencintai orang-orang yang mereka cintai. Amun kakasih sidin dimusuhi, kada kawa nitu. Atau orang nang sayang lawan sidin dimusuhi jua, kada kawa jua. Musti cinta kepada orang yang cinta kepada kekasih Allah dan mencintai orang-orang yang dikasihi mereka. Yang keenam, an tad'uwa lahum, bahwa engkau doakan bagi mereka itu. Doakan agar mereka dipelihara Allah, dilindungi Allah, dipanjangkan umurnya, dimudahkan segala urusannya. Doa kita kepada kekasih-kekasih Allah tadi. Nah, bila enam perkara itu kita berteman, kita bersahabat dengan kekasih Allah, maka segala apa yang Allah berikan kepada mereka, kita dapat bagian yang sama, walaupun kita guring. Malam kita guring, nah, sidin baibadah, sidin baibadah. Apa nang sidin dapat, kita dapat. Asal bujur-bujur bergabung dengan mereka-mereka itu dan menjaga adab dengan mereka. Ini iya nang almar'u ma'a man ahab, seseorang itu nanti di akhirat beserta orang yang dia cintai. Nah, itu maksudnya. Walaupun dalam dunia amalnya kada sama, tapi karena inya cinta, bisa tagabung kaina di sana. Nah. Jadi untuk menghidupkan hati, pertama tadi membuangi perkara-perkara yang membuat dosa, yang kedua menyibukkan diri dengan zikir, yang ketiga bersahabat, berkumpul dengan kekasih-kekasih Allah serta menjaga adab dengan mereka. Nah, bila mana tiga hal itu ada pada diri kita, maka hati kita yang mati akan kembali dihidupkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala.